Y Fenni oedd lleoliad bendigedig ar gyfer deuddydd o rasio ym Pencampwriaeth a Traws Seiclo Prydain yn gynharach yn y mis. Ras y merched hun oedd ras gynta'r penwythnos. Ras i ferched dros ei 20 mlwydd oed ar gwrs oedd yn cael ei ddisgrifio fel un cyflym gan y beicwyr i gyd. Ond ar gwrs mwdlyd gyda chorneli tin a celldydd cymharol serth, rhif 15 ail y round-tri o sir amwythig oedd y ceffyl blaen o'r cychwyn cyntaf. Ac gweitha'r mwd llwyddodd round-tri, Maddie Smith a Marie Jackson i agor bwlch ar weddill y ras. Erbyn y cylch ola roedd round-tri wedi meistrioli'r amgylchiadau gan wibio'n glir a sicrhau buddigoliaeth gymharol gyffyrddus. A Pencampwriaeth Prydain. Yeah, it was fantastic. Feeling always to win. National Championship, and I love racing in Abergavenny. It's one of my favourite venues on a cross circuit in the UK. Roedd dros 90 o feicwyr yn cystadlu yn y ras i ddynion dros hanner cant. A gydag ystod eang o ddosbarthiadau o fewn ras, buan iawn oedd nes bod y beicwyr ar wasgar ar draws y cwrs hyfryd ar feisydd canolfan hamdden y Fenni. Roach Pencampwr llynedd aeth i'r blaen yn gynnar yn y ras. Ond roedd Tim Gould o dîm Zepnat yn dyn ar ei sodla. Ac yn un o'r rasys mwyaf cystadleuol y penwythnos yn y mwd a thros y Clwb, Gould lwyddodd i oroesi a chipio'r Pencampwriaeth, gyda Chris Young yn ail a Roach yn gorfod bodloni ar efydd eleni. It's been a comeback year for me, and this is the icing on the cake, really. You can't really do any better than win the Nationals. Mae yna ddyfodol disglair i'r gamp hefyd wrth i dros hanner cant o feicwyr gystadlu yn y rasys i fechgyn a merched o dan 40. Y bechgyn oedd y cyntaf i gychwyn, cyn i'r merched ymuno yn y ras. Ben tylit oedd ceffyl blaen y bechgyn cyn i broblem mecanyddol ei weld o'n gorfod rhedeg i'r pits am gymorth. A manteisiodd Lewis Asgi ar anffawt tylit i fynd i'r blaen, gyda Jensen Young a Charlie Craig yn cael brwydr a hanner am yr ail a thrydydd safle. Poppy Wildman wedyn o glwb Nottingham Clarion oedd yr eneth uwch iddo yn ras y merched dan 40, gan iddi fynd i'r blaen o'r cychwyn cyntaf. Beiciwr Malvern Cycle Sport Harriet Handen oedd y peryg mwyaf i Wildman wrth i hi frwydro i ffordd trwy'r ras. Erbyn hyn roedd Asgi o glwb beicio Lichfield City wedi agor tipyn o fwlch, a llwyddodd i gipio Pencampwriaeth y bechgyn yn gymharol hawdd. For the whole season I've really been working up to this for the whole time, and it's just a perfect way to end my season. I just felt good this morning, I just knew it was the day. A doedd dim dal Poppy Wildman chwaith wrth i hi ennill ras y merched. Roedd y cwrs yn llawn unwaith yn rhagor gyda ras y bechgyn a'r merched dan 1 ar 15. Daniel Tullett gyda'r rhif 1 ar ei gefn oedd y ffefryn ac fe brofodd ei werth trwy arwain y ras o'r cychwyn hyd nes y diwedd, gan adael Harry Yates, Cameron Orr, Thomas Piddock a James Armstrong i frwydro dros y briwsion. Yn ras y merched roedd hi'n pnawn digon anodd i Megan James, y ferch leol, wrth iddi hi frwydro nôl ar ôl salwch.
prif 86 Sophie Thackeray o glwb Paul Milnes Bradford Olympic oedd yn feistr corn ar weddill y ras. Yn wir, Thackeray oedd yr unig un yn y ras i beidio colli lap i Daniel Tullett, enillydd ras y bechgyn. I won my first under-16 national trophy as an under-14 in Abergavenny 2 years ago, and I just loved every minute of the course. I think it's a really good course. It's really technical and a proper cross course. It's a lot of running. All the girls are really close, so it was anyone's game really. Roedd na 100 a mwy o feicwyr yn ras ola pnawn Sadwrn, y ras i ddynion dros ei 20 mlwydd oed. Ian Taylor o Jedi Cycle Sports a Nick Craig o dîm Pioneer Scott Syncros oedd yn mynd ben-ben a'i gilydd am yr rhan fwyaf o'r ras. Ond profodd Craig oedd yn mynd am ei drydedd Pencampwriaeth o'r bron yn rhy gryf. Craig yn bencampwr unwaith eto a diwedd glog gwych I ddiwrnod cyntaf rasio yn y Fenni. Ian took the race on and I had to just wait for my moment before I struck home. A few of the corners and stuff, you know, you get the technique right, but once you've got a small gap, you can relax a little bit and take it a little bit smoother. Roedd na rasio ffyrnig yn ras y bechgyn iau bore dydd Sul, wrth I 41 o fechgyn rhwng 15 a 19 mlwydd oed gychwyn ar wyb. Alfie Moses, Josh Walters a Tom Craig. Mab Nick oedd yn fuddigol yn ras y dynion hŷn dydd Sadwrn a Pencampwr 2014 oedd y ceffylau blaen cynnar. Ond roddodd gam gymeriad Moses ger y clwydi gyfle I Craig a Walters ddianc ar ôl chwarter awr o rasio. Dangosodd Craig I gryfder wrth iddo agor bwlch rhwng o ef a gweddill y ras. Yn wir Moses, gweithau gwymp oedd y peryg mwyaf I obeithio'n Craig o adennill I goron. Roedd crefft a thechneg y gŵr ifanc ar y beic ac oddi ar y beic yn ddigon I'w gadw ar y blaen am yr rhan helaeth o'r ras. Yn y diwedd roedd hi'n fuddigoliaeth gymharol gyffyrddus ac yn benwythnos I'w gofio i'r teulu Craig wrth i'r tad a'r mab gipio Pencampwriaethau Prydeinig. Brwydrodd Moses yn ddewr ond roedd o'n amlwg yn siomedig efo'i fedal arian. Gyda Mark Maguire yn rhy gry Josh Walters yn y diwedd wrth I giro i'r fedal efydd. I'm really pleased. I had a bit of a gap after a couple of laps, but then Alfie started catching me up towards the end, so I didn't know whether he was going to catch me or not, but yeah, just really pleased to hold him up. Grant Ferguson o dîm Superior Brentians yn y du amelyn oedd y ffefryn clir yn ras y dynion dan 20 wrth iddo fo geisio am ei drydedd Pencampwriaeth o'r bron. Ac wedi dechrau cyflymdaeth grŵp o 4. Ben Sumner o Beeline Bicycles, Jack Clarkson o Hope Factory Racing, Billy Harding o Paul Milnes AT a Ferguson i'r brig. Ond roedd Ferguson yn benderfynol o gadw I goron, ac yn hyd yn oed cwblhau'r cylch cyntaf, roedd yr Albanwr oedd yn rasio yn y categori dan 20 am y tro ola wedi ymosod. Dangosodd Ferguson I gryfder ac wedi dim ond 5 munud o ras fe adawodd gweddill y beicwyr I frwydro am y fedal arian a'r fedal efydd. Yn wir dyma'r tro ola I unrhyw un o'r lleill weld mwy na cefn beic yr Albanwr.
Erbyn y cylch ola, roedd mantais Ferguson yn funud ag 17 o eiliadau dros Jack Clarkson yn yr ail safle. Gyda Ben Sumner o Beeline Bicycles, hanner munud ymhellach yn ôl yn casglu'r fedal efydd. Trydedd buddigoliaeth o'r bron felly i Ferguson, ac roedd o'n amlwg wrth I fodd. It's a really fast track around here and I knew it was going to be really close racing, so I was trying to make it as hard as possible just to try and make it play into my strengths, and it did work. Maybe it looked easy, but it was pretty grippy out there.